kina ena ivalavala ca era cakava tiko na siga nei Noa, e yaco tale tiko ga nikua vei keda. Haleluya. Ko na raica, ko na sarava na ka ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Sa oti ya keirau sa lako i tuba, sa tu na nona lori. A tukuna o koya, qo na noqu lori, MT262. Au tukuna, okay. Qo na masu tiko ga, sa sega ni masu ga, sa masu tiko ga, 26, siga Moniti, 26 of Feb, 262. Sa raici mai o koya, e tukuna, na Yalo Tabu ga e kaya vei au. Emeni. Na cakacaka mana ni Kalou se bera ni oti. Ia ena vakatau na bula kedaru bulataka. Ena vuna sa vosa kina o Jisu. Kaya ko koya, ena vakataka na siga nei Noa na noqu lesu mai. E batabata na loloma. Sa vakaulubale na tamata lai lotu. Na masu sa tini ga mudu. Na sere sa caka ga me rawa, wili kina ikabakaba. Rogorogo vinaka vakaikabakaba, e sega ni dua e kaba tiko. You try to, ni ko polotu, iko tu i tara ga domona. Ko laga sere ga, sa ra sau ga na sau, sa ra vute na vute. We are so concerned of the little things that are seen by men. And we lost the heart of doing it. Ko talanoataka tiko Talagasite. Au vunau mai Naias, mai Nadi. Altar call e rawa ni dua, rua, rawa ni tolu, va. Sega ni cegu, lako tiko ga. Sa lakolako, sa sinai mai na Naias, keitou sa toki i Koroivolu. Me yacova mai na macawa vica sa oti keitou tiko kina ena Nawaka 7. Sinai na tamata, e tu vakadua, tau na uca, e sega ni dua e toso. Baleta na cava? Ni ko cakava tiko na loma ni Kalou, wale ga e dua ga vanua i mada qori. Na Kalou ena veisosomi kina vei iko. Lako tani ga mai na kana. Kaya vei koya tiko sa mai, sivia kemu kakana. Sa cala na ka ko kania, qai sivia na nomu veleti, qai cala na gauna ko kana kina. Emeni. Ni sa oti ga 8 kei na 9, kua tani kana. Totogi levu, sega, vinaka i yagomu. Ke ko via vakayavi, vakayavi bera 6, bera 7. Raici cake palagi. Ni ko kana ga vakavinaka, ko na moce vakayavi. Ni ko kana tiko vakabogi levu, ko via koto na qai ua. Qaqi tu. Ko sa via moce, vaka e ka tiko ketemu. E ka ga ketemu ni ko kana vakabogi levu. Mai na gauna ni vakariri ko lai kakase i ke, ko kakase i ke, ko kakase i ke, ko wavoki ke, lai round two bote i kea. Bus ride i ke. Emeni, vakaemeni mai, vakaemeni mai. Cala na kakana, cala na saisi ni kakana, cala na gauna ni kana. Emeni. Ya na vuna ko sega ni yadra vakamataka kina mo masu. Praise the Lord. High five mada mai, high five mada mai. Kena ikatolu, mai Talagase. Ni sa bera na waluvu, era na kana na tamata, ka gunu, ka vakawati.